Sel ar y goeden, seren yn y nen, a doli fach yn eistedd mor dden ar brig y pren. A'i hyn o'r nadolig pwy a Clychais Test arall, yn yr ymgyrch drostedd Iaith ar drothwyr nadolig, gen ddymuno blwyddyn newydd dda i'r bobl wedi protestio yn ei herbyn, a dy'r un pryd a dyn ni'n galw yn ei fabwysiadu polisi Cymdeithas. Cymdeithas yr Iaith heddi, a heddi ni'n mynd i fod yn targedu cwmni Floren. Drwy'r flwyddyn diwetha, mae aelodau Cymdeithas yr Iaith wedi bod yn rhan o'r ymgyrch i newid y sector breifat, a ni wedi bod yn targedu 2 gwmni gwahanol bob mis. Yn hela llythyron iddyn nhw, yn Picedu iddyn nhw, a yn gofyn am ymateb nhw a beth nhw'n mynd i wneud i roi hawliau i bobl Cymru a rhoi gwasanaethau Cymraeg iddyn nhw. Felly heddi ni'n mynd draw at Oren. Ni wedi cael ymateb wrthyn nhw yn dweud bod nhw'n mynd i meddwl bod nhw'n mynd i roi ystyriaeth i'r peth amdano rhoi gwasanaethau Cymraeg. Ond wrth gwrs ni wedi clywed hyn, sawl gwaith o'r blaen wrth Oren. Ni wedi bod yn ymgyrchu gyda Oren ers blynyddoedd bellach. A Vodafone hefyd i ni'n targedu y mis yma. A wythnos nesaf yng Nghyfyrddin byddwn ni'n targedu Vodafone. A hefyd wrth gwrs i ni'n meddwl hoiad am yr elco yn fuan iawn o'r cynulliad, a dyma fydd yn trosglwyddo pwerau i Gymru, a i ni'n gofyn am yr holl pwerau dros yr iaith Gymraeg yn cael eu trosglwyddo i Gaerdydd, fel bod y sector breifat, bod bobl yn gallu cael yn y mesur iaith, bod yna hawliau i bobl yn y sector breifat. A mae bobl fel Oren, dyn nhw ddim yn mynd i wrando nes bod ni yn cael deddf yn y sector breifat. Mae'n holl bwysig bod ni yn cario ymlaen i roi pwysau arnyn nhw a pwysau ar cynulliad hefyd. Fel bod ni'n cael mesur iaith cyflawn bydd yn rhoi hawliau teg i bobl Cymru ac yn normaleidio'r Gymraeg yn bywydau bob dydd ni, a bod yn rhan real o bywyd ni o ddydd i ddydd. Felly hoffwn ni groesawu Sion Corn i ddechrau. Rhowch glap i Sion Corn. Mae Sion Corn wedi cael lot o lythyrau leni eto wrth bobl Aberystwyth yn gofyn am ffonau symudol Oren, ond wrth gwrs dyw y gwasanaethau Oren yn darparu ddim ar gael yn y Gymraeg. Felly mae Sion Corn yn mynd i fynd draw i siop Oren nawr a cyflwyno i ofynio ni iddyn nhw ar ran Cymdeithas yr Iaith. Felly Sion Corn neu di arfon y ffordd, sgwrs yn dda. Mae Sion Corn yn mynd mewn i gyflwyno'r llythyr nawr i'r siop Oren a cyflwyno'n gofynio ni gyda ni fan hyn yn llythyr a gofyn iddyn nhw arwyddo'r llythyr a danfon at Oren yn ganolog. Anton dawel, dawel, yn ei cwsg drwy'r oriau bach, a breuddwyd fwyn yn gofyn a ddam Santa gyda'i sach. Daw teganau lawer, a phwy oer o ble, a sŵn ei chwerthin hapus, a glawir dros y lle.